hopung sapung obekha tamni nini kolno na singai tongna hopung sapung obekha nini kolno tamno na singai tongna mobile srapja porfor nai jagu nini call eba miss call de hi henai pia miss call bo phaya nung bai call khayoi kok sate nung bai message klaite tamni jani ang tabu daily no nini message no dei nini kolok no na singjak tingu ang sawi maya obode ani bekhawo nonoba jongai tongkha srapja nung bai kokma sayake bekhata mani ayok muyokngu nini message rok no naye buk chaman khangke bekhani belai dunugu sawi maya obodengkha angnono kharma wanawo ang tamung gayang slaijakhana nungbai kok samani yagolo bekha ani tamojani ayok muyuk ngai phayo nono online no nugya hanke bekha ani serangya ngai thango nung datino online off ngai thangka khe nono ang jepro call khayoi call waiting man khangke belaino bekha kior sao tamungai haeng khana ani bekha nono dekha furja khana ang saijung rutuge kayui maya phia nono sanani te nono sungnani belai kheno bekhao lasimani phayo shawi maya bekha nono bufru kha furja gai thangkha